Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM Kristu Hadomi. Hasoru malu fila fali ho ha'u Padre David Alves da Conceição, iha programa Haburas Vida Espirituál. Maluk sira, ba dala ida-ne'e, ita sei halo ita-nia reflesaun foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 18, versíkulu 35 to'o 43. Mai ita bá rona hamutuk Evanjellu ida-ne'e. Bainhira sira besik ona ba Jerikó, ema matan-delek ida tuur husu esmola iha dalan ninin. Nia rona ema lubun boot ne'ebé liu daudaun, no nia husu: Tarutu ne'e saida? Sira dehan ba nia katak: Jesus hosi Nazaré mak atu liu. Nune'e nia hakilar maka'as dehan: David nia Oan, sadia netik ha'u. Sira be la'o iha oin haksi'ak netik nia, husu nia nonook tiha. Maibé nia hetok hakilar maka'as liután dehan: David nia Oan, sadia atan ha'u. Jesus para tiha no haruka sira lori nia bá. Bainhira matan-delek hakbesik ba Jesus, Jesus husu ba nia: Ó hakarak ha'u atu halo sá ba ó? Nia hatán: Na'i, halo ha'u haree fali. Jesus hateten ba nia: Haree bá, ó-nia fiar mak soi tiha ó. Iha oras ne'ebá, nia hahú haree fali no la'o tuir Jesus, hodi hasa'e glória ba Maromak, no povu tomak haree tiha ne'e hahi'i Maromak. Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM Kristu Hadomi. Maluk sira, ita rona ohin ema defisiente matan ninian ne'ebé tuur kleur iha dalan ninin husu esmola. Maluk sira, iha Dili laran mós ita koñese, ita hasoru ona ema ida rua ne'ebé husu esmola. Balu husu esmola iha dalan, balu husu esmola iha loja oin sira. Husu esmola katak ema ne'ebé moris ne'e depende ba ema seluk. Nia rasik labele halo buat ida ba nia an. Nia presiza domin husi ema seluk, komprensaun husi ema seluk, karidade husi ema seluk. Nia laran metin katak ema seluk bele tulun netik nia. I nia vida hanesan ne'e. Nia tuur iha dalan. Katak nia hein ema sé de'it mak liu bele iha netik fuan hodi hanoin nia, fó netik osan ruma ba nia. Atu ho osan ne'ebé ema fó, nia bele aguenta hodi sobrevive, hodi moris netik loron ohin ninian. I ninia vida tomak nune'e. Maluk sira, ne'ebé ba ema ne'ebé maka matan la funsiona, ita dehan katak sira-nia mundu nakukun. Sira la hatene kór, la iha mean ba sira, la iha mutin ba sira. Dala ruma sira imajina, maibé realidade sira la hetan buat ida. Ne'ebé ba ema sira be hanesan ne'e, sira-nia moris ne'e monótonu. Sira-nia moris mak nune'e ona. Sira labele halo tan buat ida ba sira-nia an. Sira hein de'it ema seluk ninia komprensaun, ema seluk nia domin, ema seluk nia laran-luak. Iha momentu ne'ebé nia tuur hala'o nia atividade loroloron, buka moris liuhosi husu esmola ba ema seluk, ita dehan oportunidade ne'ebé nia nunka imajina to'o daudauk. Nia rona ema nia ain tarutu, rona ema barullu, ema nadodon iha fatin ne'ebé nia tuur ba. Ne'ebé maske nia matan la haree, maibé nia fuan iha Sentimentu iha, i nia tilun rona. Tanba ne'e nia ema ne'ebé ativu. Nia la'ós la hatene saida maka akontese, lae. Nia hatene saida maka akontese. Nia akompaña situasaun. Tanba ne'e nia husu: Saida maka ne'e, ema tarutu bá mai ne'e, saida maka ne'e, ema barullu loos ne'e? I ema sira dehan katak Jesus Nazaré mak liu daudaun ne'e. Kuandu nia rona katak Jesus Nazaré mak liu daudaun, nia lakohi lakon tan oportunidade. Nia lakohi lakon tan tempu. Nia foti nia lian, bolu Jesus: Jesus Nazaré, David nia oan, sadia netik ha'u. Maluk sira, ba ema sira seluk, ema ne'e husu esmola, husu osan. Maibé ba Jesus Kristu, nia hatene katak Jesus Kristu la'ós ema ne'ebé atu fó osan. Maibé Jesus Kristu ema ne'ebé atu fó ba nia matan ninia funsaun foun. Matan ne'e nia iha, maibé durante ne'e nia matan la funsiona tuir ida ne'ebé Maromak hakiak, tuir objetivu loloos matan ne'e nian. Tanba ne'e nia bolu Jesus, maibé maluk sira, ita haree oinsá ema nia arrogánsia. Oinsá multidaun ida ne'ebé nadodon tuir Jesus ne'e lakohi ema seluk besik Jesus, liuliu ema ida-ne'e. Ita dehan katak hanesan ema ne'ebé ema hakribi. Nonook tiha, labele hakilar, labele bolu nia. Maibé ema nia korajen, iha korajen boot. Nia fuan boot, nia aten boot. Kuantu mais ema sira multidaun ne'e haruka nia atu nonook, bandu nia atu labele hakilar, ema ne'e hetan korajen, nia hakilar liután: Jesus, David nia oan, sadia netik atan ha'u. Kuandu nia bolu nafatin, lian ne'e to'o iha Jesus nia tilun, Jesus rona. I Jesus hakarak hatene ema sé mak bolu nia. Jesus nia fuan boka an. Jesus nia domin. Iha atensaun, iha ba ema ida-ne'e. Hafoin Jesus fó orden, Jesus dehan ba ema sira ne'ebé la'o hamutuk ho nia, ba nia eskolante sira: Imi bolu nia mai. Maluk sira, kuandu Jesus dehan katak imi bolu mai, imi bolu nia mai, i ema sira ne'ebé bá bolu ema ida-ne'e, sira fó korajen ba nia. Keta ta'uk, laran metin bá, hakmatek. Nia bolu daudauk ó ne'e. I ema ne'e dehan katak haksolok tebetebes. Nia hamriik. Ema lori nia bá besik Jesus. Kuandu nia bá to'o hasoru malu ho Jesus, Jesus halo pergunta ba nia: Ó bolu ha'u hori-horin. Agora ó dehan mai ha'u, ó hakarak ha'u atu halo saida ba ó? Maluk sira, ema ida-ne'e la husu osan, la dehan katak, Na'i, mestre, fó netik osan ruma mai ha'u atu orsida ha'u sosa netik hahán meiudia nian ka hahán kalan nian. Lae, ba Jesus, nia la husu esmola. Maibé nia husu buat ne'ebé xave ba nia, buat importante, buat ne'ebé vitál ba nia. Na'i, halo ha'u bele haree fali. Maluk sira, ida-ne'e mak nia presiza. Nia husu matan atu haree, matan nia naroman, nia la husu buat seluk. I nia hatene katak buat ne'ebé nia husu, nia la husu sala. Nia husu matan nia naroman, husu matan nia di'ak ba matan nia na'in, ida ne'ebé fó matan ne'e ba nia. Tanba ne'e, wainhira nia husu, Na'i, halo ha'u bele haree fali, Jesus fó resposta: Haree bá, ó-nia fiar mak soi ó. Maluk sira, mai ita hamutuk ho ema defisiente matan ne'e. Ita harohan ba Jesus, ba defisiente hotu-hotu, defisiente matan, defisiente ain, i defisiente fízika saida de'it. Atu Jesus Kristu rona sira-nia lian. Atu Jesus Kristu haraik ba sira. La'ós esmola osan. La'ós esmola buat mundu ninian. Maibé saida mak sira presiza, Jesus haraik ba sira. Ne'ebé defisiente ida ne'ebé ohin ita rona iha evanjellu reprezenta defisiente hotu-hotu iha Timor laran, iha mundu tomak. Maluk sira, ha'u hakarak konvida mós maluk sira atu ita reflete uitoan. Ita sira-ne'e ema defisiente ka lae? Maluk sira, ita Timor foin ukun-an. Loloos ne'e, ho ukun-an ida-ne'e, ita tilun tenke moos, ita-nia matan tenke moos. Haree buat ne'ebé loos, haree buat ne'ebé di'ak. Rona buat ne'ebé loos, rona buat ne'ebé di'ak. Buat ne'ebé nesesáriu. Maibé, ohin loron, ita dehan katak Timor ne'ebé foin ukun-an, ha'u agradese tebetebes, ita hotu agradese. Tanba finadu liubá ne'e la iha problema. Situasaun la'o hakmatek, buat hotu la'o di'ak. Maibé, ita haree ohin loron, ema barak ne'ebé interese barak loos, interese boot loos. Ita-nia interese ne'ebé demasiadu. Ita-nia domin mai ita-nia an ne'e demasiadu. Ita tau ita-nia an mak sai sentru, egosentris demais. Ikus mai ita-nia matan bele delek. Matan delek ba ema sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Matan delek ba lia-loos. Matan delek ba buat di'ak. Matan delek ba ita-nia fiar. Matan delek atu hadi'a ita-nia hahalok. Tanba ne'e maluk sira, mai ita haka'as an ba. Evanjellu ida-ne'e tulun ita atu ita hatene, konsiente katak buat barak ne'ebé la loos ne'e, ita mós matan delek, ita mós ema defisiente. Ita riku iha buat balu. Rikusoin mundu nian, osan, karreta, motór, maibé dala ruma ita-nia fuan aat ba ita-nia maluk sira, ita-nia domin ba ita-nia maluk sira la iha, i lia-loos. Ita dala ruma ita matan aat, ita-nia tilun diuk ba lia-loos, ba justisa, ba buat di'ak. Maluk sira, ho ida-ne'e, ita husu mós governante sira atu loke matan, haree realidade Timor ne'e nian, haree povu nia realidade, haree povu nia ezijénsia. Nune'e mós, haree ba situasaun ohin loron, governante sira mai husi povu. Povu mak eleje, povu mak hili, povu mak fó konfiansa. Tanba ne'e maluk sira, mai ita kada ita-nia fuan, kada ita-nia konsiénsia. Hamoos ita-nia matan, hamoos ita-nia tilun, atu ita hatene katak iha Timor ida-ne'e ita la moris mesak. Iha Timor ida-ne'e ita moris hamutuk ho povu simples oan sira, ita moris hamutuk ho ema sira ne'ebé presiza tebetebes. Mai ita hotu sai família Maromak ninian iha rai doben Timor-Leste, atu ita laran metin ba malu, konfia malu. Iha situasaun saida de'it, ita tenke hamutuk. Unidade no dame, ita presiza tebetebes iha rai Timor. Ne'e ita hotu nia luta, ne'e ita hotu nia esforsu, ita hotu nia dezeju.